Airport kalhung tan. 10:30 hi reporting time ahi in, akho ahile matah a kache mai thei. Akho le evening 11 le kalen doh mai thei ahi in. Tua hi kangah lai tah hi, ipi ham tia. Morning pa hi pasal khat kivat nalai mi khat. Ama chu hung lou le ama khel a hi ticket ken kachan di dan in aum. Achuti lou ahile, nilhah lang pung 11 ho le kalen doh ding in kalhun teng 12 lang hi di tai. Tua hi kalen doh vang vang. Tua hi vanleng kangah u ta hi. Vanleng kangah lai tau. Lighter khat kana kipoh kha. Kavon jouse kasut lha, kalah doh kit ahi. Chomkhat kaboi sen e. Tua hi lengdoh ding hita, von hap lou noi ta hi. Chai gari hai kang tong.